Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayan, inda ibasa ti Proverbio 14, versikulo 11. Agtaktak darto pay laeng ti balay ti naimbag a tao, ngam nadadaal ton ti pagtaengan dagiti managdakdakas. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan a maitampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, bakit? Apay akas dati langam. Naliday ka man anak katugaw di tasalas. Adda ka di parikot. Ay, dumawdawat ngamin itay ni Dona iti kwartang aramaten na iti pagadalan. Ngam awan na itad ko. Gapot awan kat nga rod ti kwartak lakay. Kasta ka di. Kat sa dino ti ayan na. Napan ka din iti pagadalan. Adda iti silad na. Agsangsangit nga rod. Itid ko laangan da ito itangdan ko anak igapas. Iti kasta, makaiksam ti anak ta. Ay na, agyamanak lakay. Nay, si kamot gayam mare. Nagsapa kamot. Sa dino ti papanam. Imawag ngamin itay ni Ma'am Cheryl. Agpalaba ka no ita, iso amapanak, mare. Ah, kasta ka di. Kat si Kangay, sa dino ti papanam. Mapanak makisag ka mare. Di tayo ni Pare Cardo. Ah, kasta ka di. Sige nga rod, mare. Mapankan, tain nakmutan. Ay, buwisit at talaga ti kasto abiyag. Malas. Apay akasta ti lang nga managawid. Siguro, addaman ang nakaapa man niya. Naabagak iti sugal, bagait. Awan apulos na bate, hijay 10,000 na kwartak. Anya? Ay, anya kamot ng Gilbert. Sa dino nga itan ti pangalaan ta iti pag-tuition ni Paula. Di ka di madanagan, bakit? Ipasigurado ken ka, ang mga bakak inton sumarunaw. At dapapanan may asugalan inton rabe. Ay, inaldawak amapan makisagsag ka, inaldaw kamot amapan makisugsugal. Imbag kumamot nga rod no mga baka. Saan mo? Kasano akitan nanang, awan pag-tuition ko. No apay mat ngamin nga itultulok yu ang makisugsugal ni tatang. Anya nga ita, naisugal na amin ang akwarta tayo. Di ka madanagan anak ko. Inakpay la bumulod iti kwarta ka ni Mari Elsa. Aman no ada kwarta na. Isupay laang ti aramatem. Awan ter aramidan ni tatang, no di agsugsugal. Ibagayo ngamin kankwana ngagsapol iti panggadan na. Ay na anak ko. Amumot asaan akayat ni tatang mo ti mabibyangan. Iso akas to iti panagbiag tayo. Gapo iti panagsugsugal na. Ala, di mon kontraon ti amam anak ko. Bay amlatan. Yahoo! Ayos! Naabak kayo! Ada amin kanya akong ti kwartayaw. Tinasayat. Agawid kayon. In kay mangalit ti kwartayaw. Amok nga awanan ti pagtayayaw. Yahoo! Agasam ngay! 300,000 pesos tinabakaw. Ay na, bakit? Nangabakak iti 300,000 pesos. Ha? Inabak ko amin na kwartada iti pagsusugalan. Ay na, ibaglakit din lakay. Ado ti kwarta tayo. Ay katun may paaramid tayo matanda iti balay tayo. Kamaudyanan na, masukatanan da ito'y panaw nga atop ti balay tayo. Ay na, pakaragsa ka kunay day talakay. Ay katun mabalin mo ton tagtugtugaw lang. Di kan mapan makisag ka. Dito'y kalangan balay Amok ngagtultulo yan, ti panagswertik iti sugal. Pare, damag ko anangabak kagayam iti sugal Wen pare, dakkel tinabak ko. 300,000 pesos ko naman. Nasaya at ano kasta pare. Kat agpamirinda ka nga roon Kakaisuna na granata dito'y tersena. Ay, pasensya kan pare. Awan baryak no pang merienda lang. Buo amin da ito'y kwartak. Unay kan pare. Kinapudno na. Or-orayik lang ni bakit ka. Mapan kami di ilay. Mapan kami man gumatang wenno agpurchase iti simento ken darat. Ta ipaaramid men di balay may.
Nasaya at ano kasta, pare. Ay, katuan pare. Makabalay kami matlangan iti concrete ako nada. Iso ano syakti si ka, pare. Isardeng munda ita pan nakiraraip mo. Agsugal kalangan. Tapno saan laada ita mangkikikil dito itersina tar aramidam. Ay, unay matanda pare Gilbert nga agasawa. Nangabakla ang iti sugal. Kas jay matanti pa nagsasauna. Wan nga rod lakay. Oh, Ah? apay, doon na anak ko. Apay ngagsangsangit ka. Adda ka di parikot mo. Tatang, pinabainan ngamin ni pahulain siya'y pagadalan. Kunana, kanayon kanulatan aday to'y tigawas ko. Sa anak kanong agsuksukat. Anya, unay matanda yung anak ni Mari Susan. Kan kunana pa'y amamirmiraot tay kanulaong. Kasta unay ti panang ibabain na kanyak itay. Ala, husto na nako. Bayam ta kasaritak to ni nanang na. Iti kasta, palagipan na ni Paula nga anak na. Nagawid ni Donna idi kalman nga agsangsangit, Mare. Kasta unay kanungamin ti panang ibabain kan kuana ni Paula nga anak mo idi pagadalan. Kat, podno mo ti imbaga ti anak ko Ha? Imbaga kanu ni Paula mamirmiraot kayo. Apay, saan ka di apodno dayjay? Apaya kasta kayo matan, Mare. Idi saan pa'y arimang ay tibiyagyo. Saan kayo matakasta? Ay na mare, numarigrigat kami idi laang dayjay. Kitaam o, nakabalay kamin. Apay, di kay kadi makadlaw, ada kayo laangan tinaidumduma, di balay na dito'y barangay tayo. Anya? Iso adiyo sakiton ti imbaga ti anak ko, tapod no amin nga imbaga na. Sikabat kayam ti masabat ko, mare. Sa dino ti papanam. Enak man makisag ka dita ayan ni Pare Cardo, pare. Agpasag ka da ngamin ita. Kasta ka de. Ay kat sikan ate ayabanda. Gaputa di dan maayaban ni Susan nga asawak. Ayawan ano inaldawlatan nga ejital-talon tayan mo. Anya? Ngumisit kay Jayan, mare. Lumaad ka pa yan. Ay, okay laang pare. Tinapatag kat legal at trabaho ti pagtataudan ti kankanon ti pamilya mi. Saan nga illegal? Ti kunam kide, mare. Talagang agpatingga kayo laangan iti kastapang gadan. Ti agsek ka ken agraep. Ay, unay matanda Mari Susan nga agasawa. Nagdakkel ti nagbaliwanda, manipod rimang ay ti panagbiagda. Talaga akas ta ti biyag bakat. Tinapatag. Saan ta nga agpa-apekto, gapu iti panang tagtagibasit da kadata. Wan matkit di lakay. Nga makapasair itirik na ti panagsasauda. Kunam landida nagtaod iti kinarikat. Bay amon, bakat. Tinapatag. Nagbannugan ta ti kankanan tayo. Saan akas kadakwada nga agtataod iti illegal? Nasabat ko itay ni Mari Susan. Pinansin ko ngam di nakiingkas kaso. Kaslawan nakita na. Dahito tilaglagi pam, bakat. Amin abanag nga agtaod iti sugal. Katkala at amapukaw. Nang runa, nukas jay ti ugali da. Ay na, nanang, tatang, adda sumangpat anapig sa abagyo inton bigat. Signal number 4 pa imat dito ayan tayo. Nabuyak iti news. Ay na, anak ko. Pakadanagam aya. Oray pa iti kapigsan abagyo ti umay. Sana basta-basta madadaal da iti balay tayo. Kita mo. Simintado ti balay tayo. Podno ti kunan ni tatang mo. Oray pa'y kapigsaan a bagyo ti umay. Natibkar ti balay tayo. Saan kasi ti sigod anas ka na mabantayan tayo ti balay tayo. Gaputag-tud-tud amin na suli. Ang nanang, tatang, masapul nga agridam tayo. Kunana ngamin EJTV, a super typhoon ti umay.
Ay, unay ka lagi, dinayaan ako. Di ka man nagdandanag. Natalged tayo dito, eh. Ala, nanang, kabutbutong ti bagyo as sumangpot inton bigat. Super typhoon pay mo tinabuyak iti news itay. Wan nga rod anak ko. Nakabutbutong nanang. Ang mga anuan niya pa'y ti mapasama ka na tayo ditoy. Sapay signal number 4 ditoy ayan tayo. Ti kasayaatan nga aramidan tayo, anak ko. Agkararag tayo. Uray kastoy laang ti adda kasasaad tayo. Kan uray kastoy laang ti balay tayo. Awan imposible kini Apo Diyos no lakit di agtalag tayo kan kuana. Amok adi na tayo baybayan. Uwan nanang, dayta ti aramidan tayo. Wan anak ko, tandaanam dayta. Ay nalakay, kasanutay itan. Nagpigsa ti angin kan tudo na. Ay, marga ay samot ti balay tayo. Ay, nakasarot ang danong diti unag. Paula anak, rumor tayo ditoy. Ang mga numatupakan tayo. Papanan tayo ngay, nanang. Papantayon iti ayanda, Mari Elsa. Ibag ijay tadayo da iti karayan. Saan adumanong ti danom iti ayanda? Ala, umay kayo. Kasanundag iti usar tayo, bakit? Ay, nalakay. Di mon panunutan dayta. Napatpatan ti biyang tayo ng dagitag kakanginang arwatan. Ala, intayon. Rumor tayon. Ang mga numadupay ti danom ti nakarayan. Ay na, Mari. Ang yaman ang tapinaunag na kami lata di ti balayo. Apay kit dinasaan, Mare. Naimbag kayo pa itasaan kayo anan-ano. Ngamda kami. Mangrugi itayon amarga ay likod ti balay mi. Ay, kaasi ni Apo Diyos. Saan kami mat-anaan-ano ditoy? Nga uray kastoy laang to'y balay mi, Mare. Uray agtedted. Ngam agyaman nakta saan kami analayos. Mare. Amok adi na tay baybayan ni Apo Diyos, Mare. Agkararag tayo. Mare, kinapudno na. Mababainak itakan ka. Ha? Pakawanan na kami kumakadagit impakpakita mi kada kayo iti kalabas. Amo mi analabas ti panagsasaumi idi. Ay na, Mare. Awan day jayan. Tinapatag, kat nakaamiris kayo itan. Uwan, Mare. Kat ikarik. Saanan ang maulit day jay? Narumang ay ka, di ka kumaagbalin anapalangguad. Di mo matagibasitan dagiti marigrigat, ta iti panawan nga agkasapulan ka, ang mga no isuda pa iti makatulong kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kata kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kata kayo amin.